Үтөке болуун эфирге сака сере информационный бири студияга Эдуард Трудых. Сака сере народтарын сетте спортивный оюнуларга дири лоб курдук сүйүс конуккалды. Саа көрсө тоюн мири общественный түмсүйлөрү субботникка тагыстылар. Сегодня археологическая арея Джокуской Сергей Ротвар Сахара Алта Юя Анара Тюролог Суйбут Булох Таринсеп. Сахасирин Ротарин Сетте спортивного нюлдурга дири лоб кодекс юс хону халла. Кюн бюгін улуска белемне нюлете күйска барар. Улус юс нехилегер спортивные объекты туталлар. Рахарды юлетин италлар. Сюс хону халбут кюнін улуска юрилякты билететлер. Спортивного нюлдурга амма чейн кюмис күйсю мэддемен командалар параттара. Флешмо парас онюга анамыд аты туту. Итинна онню талисманларын кытта хардыска түйі боллы. Тарахинга Джон Сергей Эдердин эменнин көхтөхті кыттан онню тыйнын этинен канынан билле. Осында намал ұғығар, жон өрек одағы лүйті бара, осы түмсүй бара көстер. Бұл бітәк терьер комитет мұнағаттан, ұныты білінгінді дау мұнағаттар тоқтау баттар, бағаса бапрос әлбақ оқылама мұты баратын, үлі қамы ұтынан барата бағарылар нелер. Онты бүгін бұлда бұл манна кәлемін. Мандың әлбақ тұғыншадан кейіне көрімі бүйе үрдаған ханағы көтіғілінді ғы. Бұл тәрәйіні көктәйіқтік, онына үрттік, тахарлақтық, ұтарға бәлемдерден бүйе ханағы әлбі бүйе. Бүгін бірінегі ұдашынайға айқалға сөкінді сүрбүйіс метрға тие түргенна күстәқтіл түйен жилер күрғаларын көтітті. Сақасырына күні жылы кәтен көрір кейін сәретер. Сарсын республика кейін өттігір бүлі бөлі құлыстырғыр, оны тәңі кәбәйе жиген ленске өлі өкме ұлыстырғыр. Арғаттың сөкіндіға 5-10 күйінінлер кемгер 13-16 метрға түргенна сұрақсырынан қойу қардақ тіл түйеға тиби-тибиғы. Республика 1 миллиард 94 миллион солковай бюджет айгетін үләйеттерін қамнастырын, онына қамна салын кәмейін үрде тегі ғытығықтырам. Бұтығынан бір ұтылыстыма береседәтілі Евгений Чекин, үл түмен салалтатын сіз комитеттер береседәтілерін күтірі мұнияққа етіннеді. Премьер-министр әтерінен аңандас қамна салын кәмейін тейінен олыру тағымғар тердегі бұйыл 4 миллиард 92 миллион солковай ерденір. Онықы бюджет макроэкономическе көддіріті бұлырыңы бұ кәм көддіртін әғар үшігей, регион ихінәғі балуай продукт сиясетті бұрғын сүрін капиталға инвестиция 12, бюджетке түйен онына да атын қарчы кереті сүрбөз бұрғын үрдәбет. Джокуской нақаңалы сұлуын ұлық тақтыр бұрдық асуынна келеп қачыстываты мөлтіғын ұялылар еті туынан Роспотребнадзор управленеті етіндері. Бір бұлыңе өлі әттері республика оңғылы бұрдық асуынна келеп қачыстыватын кәтен көрі үлінің ғытар аспыт сұл ұстата санитарны химическе микробиологическе көддірігі анан бұрубаны чинчидділер. Лаборатория вилетин түмгенен Ленска ұрионығыр 5 аңар кәрінге кейлі яғаннақ 4 партия бұрдуғағы атыға тағар батылар бері-берке үксін сақа серін кейін өттігір бары. Республика өрдінен балтырата хенше бұруба сылай чинше елдер. Олортон 1 сылай ағыз бұрығына бұрынғы көрдірінен ердвілге петті әвет. По физико-химическим показателемден олата ұғыта. Пористостен бар, влага ден бар, онына туыз. Онына он бірігіні туынын әппеттәвет микробиологическі пікателерінен, олата бактериялағын еңеққан дейін тек қойып. Кереддіақ болар бұлайды, претранспортировке, хранение, қайыр, керттер продукция. Төгілік сұлыстаты үлілер теплица отучы тонна ұғыру атағын ол егер 16 тонна помидору, онына 13 тонна ұғырсуыну Кангаласы индустриальны паркы резидені үйіндерді. Япония сауыры компанияты ербет тонға тұйыз ұслуы ұғыру атағын үйіндері технологиятын тұрғытан көрбіті. Теплица басты көчерді 2-ші 16 сыл 6-ні тұттан 2-ші 17 сыл 5 сыйғаддері помидор үйіндер біттірі. Белейтен әтіқі бұ Япония Хоккайдо Корпорейшн компанияның қытары күттігас бірек болыр. Әжіген ұрионың қыстатымның елегер соғыта қыл сүйі етітінден жарықтан ол Варвара Григорий кәрекенлер жек әрген болалылар. Кенлері чағына қайысты өтерінен бейлерін нәйленгені себеғі үрін ағанан қатшиялылар сейілі бігі ұлыста ұстыр бөліпін материалығыр. Қаллан сылыен күні сүйілер тәхірді сылжар боланынар ғаналларын сағына ғалағата Григорий Иванович түрт атақтақтырын сылғылан еркемігер тұхуен ұлым. Кәдәкеттер 2 сылағыта сас аттынағы қонару частығыр сүйіні тұтар чағына перпінімәтілден 5 сақа ұнаған ұлбыттара. Құрығыр мостағы тиен ағылыға ұлықтоғы жағылта ұлыған көміні ұңыр бұд. Әхейлігер әмия қонараттан сақа ұғығыны бей ұлбыттар. Маны сәрге өз қазаны ұлан ұнақтырығар қаны ұңысты ұлбыттар. Ұнақпытын білеген ұйбыт, ұйға ұңырығыт әпіратын нәрген бұд.
Билигин кэрэкеттер хотоннургар 2 огуз 3 ыанарынах 2 нирей 3 казакыстан тураллар. Быйылгы кыстык этэнге аахан оттору тиерин кахайын өрекепсир. Оларын ырак коту серге сөйхүнү ийтти кэкке кыхалгалары үескатарда түгэннэрэ эмие бар. Оппут тиялата жау от бутуакка. Арылар готту бутон эти уулан хас хайынгаттер уукалар. Төһөдө уустуктардагын ийин кахайын оголорун бир дойдулактарын сибеһи үт аһалыгынан күндүлүр санааттан сөйүнү ийттерин кии кайгыры көрөр. Мария Балонова, Сага телевидениеде жиген. Усалдын улугун бүрүн ээлеген жакталларын өнөр жонун түмсүйтө. Быйыл 2 сылын аңгадда сиелерге элбек оголоо кыгалгала кыгылга кыстык махан белемнеэңге күргөмнө субботник үлөтүн ыттылар. Быйыл 15 сылга төттү куб маха тиеиге барда биенче кии сырытта сааскы салгынга итии чейдек ис мине үйрөлөк көктөк үлө терелинне. Оюрга бир кем эрби сүгө тыха үлөк үрөнүн үрдөтөр. Тобустолор махатемет массыналар субухан хеллер. Былырын алаас котун жакталлар түмсүнөрө нехилегер жонун сүбөтигер эр кохуттарга маха белемнеэңге накаас түхөрөн итиэнне мүрүн эхилеген жаалтадын териитинен быйыл биенче кии алта техника субботуньюкка тагыста. Бага кие келемит манна бу биенте тагса махактар бупут эддетте. Белем это жон манна туран калбатын жемит. Келемит үйе боламыт эрбепит. Ол онтойбутту мига бу. Биле көстөр гер. Былырын уан алга махтиен киллер бит боллактарына быйыл 15 алга көмөк оллу. Биги комиссия көрүдүнөн соготок ийелерге, оны соготок кырчагыстарга беребит. Быйыл 15 алга заказ тапбыт, ону таһынан балаганга хапас курдук, эмне илжен кебехчибит. Былырын уан алга бербит боллактына 2 массынанын сапас беремит. Кыгын оттото маха суу калан калбыт ийелер бидер бербит. Быйылгы субботуньюкка кытты элбебите көстөр. Маныха терилтелер эр жоннору нехилек депутаттары уанна ордук эдер жон туура турбакка көмөгө келбиттере бердер. Эдердер манны күлага сүрүн күз болан субботуньюк ордук тетимнеактик барда. Мында вот этот вот он такой вот. Үлөчөй. Кимде алып бат барган сыйдыр. Кимге кадра хами үйөрүү блакинлеге. Субботник үшүгө айтты маңсыз Дагыстан муступпут. Онда ото бүлен биддик рандан келдим. Отур буже кистерим ран берилер. Мен бул ата билен эмек кисип барган дейден бар. Былдын кадра бу бах. Былдын 3 масна бар ата, быйыл 5 масна. Өсө улхан масна келек таах. Эдер көрүнгөндөр кыттан ийин. Бэмникте деп магалабын. Торо турман. Күргөмнө акуле дичейдер исмине үрөлөх көктөк кыйлак болду. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Сага телевидениеде Усалдан. Жокускай курат 200 сылынан кыржагас буулонсө, Бучутал бульварын туту кемер көстүбүт керамика той ийет үлтүркөе 15 үйетэге ден археологтор этелилер. Кагы кемер учонайдар сакалар туттасы дивот сүлүүдө түннүктерин былыргы маньяттары тии суунар уңоктон оголлубут суакканы барта тыңычаттан такса булумнюну костоотулур. Бучинчи ийиттен сылыкта атака сакалар Жокускай тура сергер 15 үйеге олоксубут болоктурунсө. Бу арыйо мукпут историятын чинчиге сүдүс олталак. Булумнюну Новосибирскайга гоо на Москвага радиоуглеродная анализка ытыктары. Профессор Анатолий Игнатьевич Гоголев нар илинеңер булбута. Кулуна тахтен 14-16 туймадага эркенеге эңсейлиге бүгүр дүрети битте булбат этип. Былыр былырын ити үс кочого буллубут. Анан ити көк конууну үйүк конуута деген аттылдары. Эп бу хирге үйүк олор бута дийлери. Бу уже археологический бигиргетилла. Жокускайга эдет дизайнердер таңа сонуна кергер коллекциятын көрдөдүлөр. Россия министрим исторический паркага болбут. Фэшн бумден бүтүн Россиядагы бес конкурска кийин корапп техникумдарын онна колледждерин студенттери выпускниктер онна огоду бирин итилячилер кытындылар. Күрес 2 кайсканан барда кыттачылар рас тилля коллекциялары көрдөдүлөр. Бу конкурс Москвага сетиннеге булар русский силуэт ден роттер кардыларынагы эдер модельердер конкурстаргар сүймердеген бүтүнөн ытылында.
коллекция мата кыл каражураден. Источнигим хакалды таңагы сүргүтэн ден болар, аңаттан аңаны киллери ден болар. Мен кыттыга амбастыкка колунум болар, лаканда бутулар кемим деп кахып. Антан үлелебитим мен колледж пын 2-нче 14 жылда битерет таны ателиега үлеге кирбитим. Аны ифтен яң бүгетнан бемаппын хим бир хөргүтэн тахарыкпына да демин кытындым. Отон сунтар улугар югаска кобулы бут Библия сумерки ден терен жопон стилля хытылынна манна Япония улу дойду үтөйгеге оннюта көрө барата бар сейли сунтарда корреспондент Мария Кабельянова кепсир. Канитива ден эстиң тылынан бүгүн бийгине жопон улуу мукжору күнү көрсөр. Сунтарда кинеми библиотека Библия сумерки ден үгөскө кулу бүтерээнин быйыл Россияга Япония сылгар туайын ыдылына. Бу Япония дойдуну оголорго улухан жоңго билгиндери кини культуратын, искусствотун. Бүгүнгө үгүс ого жоппонну таңдан келен оннюга кыттыста аниме уругуй кимоно күрөгар кытынна. Мен Япония тугунан чайны церемонияны самурайдар тустарынан мудрой дойду. Онна ниндзялар, аниме тугун билебит. Япония бир кен туттар өтөүгө чай ийиде. Библиотекар кыргыттар ана муннук терен чайынын күндүлөтүлөр. Бир курду чай куттан баран ийен кирен бар баттар. Онна туга элбах багай ахайгин тарды баттар көннөрү чай эле болот, э? Онна бие хамай гыннылар адан холобур улахан бу чашага бастан чай кутан бараннар. Биле бийкерен мыйын ыта баттар якка ол курдукман ыйдан кеби хеллере бит, э? Ондон туктар кел биле каспий дики ийен баран салфеткандан алан хотом баран аттынан кияха берере бит. Улаханнын оголуун оригамига мастер-класс алдылар, канзашы брошка оңордулар, онну оню арагар колоннулар. Мен оха жеке ден анюнан ятым Японияга, Японияга айылды бит. Кинлер хиргоню этлер ата беге асылган ятып мандык. Тыгасса да нюхтана. Олата ол хараны бумаганнан хайхады бит. Бу кендама ден анюну онятым. Бу анюнан бу киндер хаа болана мана кирехтах. Библиотека үлеттере жабы курдук сергектеренен агачылыргар умнулубат жоппо күнүн белагуннулар. Мария Кабельянова, Радамир Сергеев, Саха Телевента, Сунтар. Бейге бүгүнгү сонумбут этенлик республика бүт сонунун бейге кампаниябыт интернет сайтыгар агын көрүң эстиң этеңге болуң көрсөк эдилим.